Mandibulise omeleyo apha nguSamela Dayeni. Intombazana apha eyenze i-mechanical engineering, ndacomplete u-level 4 eKing Insa TVET College. Yayiliphupha lam kwasebuntwaneni. I remember at the age of, I think it was 11 years, xa ndandimane ndisenza imoto zamacingo emva kwendlu, kulapho ndazixelela khona into ethi oba mdala kwam mna ndizokwenza imoto, although ndandingayazi into yokubana yi-mechanical. Ndiye ndaqhubeleka ke ndikhangela i-practicals, ndihambe ndiqeshwe ezindaweni. Kunyaka ophelileyo besele ndingumntu obezenzela estratweni, ndimane ndithawutha imoto from eSpares, one of iSpares ebendike ndathawutha kuso eMthatha ibingu-AutoZone, apho bendiye ndicela i-customer xa igqibothenga ii-parts, ndicela ukumfakela such as ii-brake pads or i-stabilizer links nezinye ezimotweni. Ndiye ndafumana umsebenzi eJust Motor Spares apho ndisebenza khona currently. Ndifike phayana ndim ndedwa umekheniki, kwabe kusandumka omnye umekheniki ebephayana kuba iyi-workshop esandokuvulwa. Umlungu wakhona uye wahamba wadecide into ethi no, masibe ne-partnership kumsebenzi endiwenzayo wonke. Kulapho ke ngoku iye yandipushela khona ekutheni mandifune more information mayelana ne-mechanic, ukuthi kahle mandibe yi-artisan kwi-mechanical. Luckily enough ndiye ndafumana ipost ke ngoku apho ke iye yandi-approve khona ndazokwenza i-trade test apha eKSD TVET College. Ngibulise igama lami Joshua Van Atkins, ngowalapha eLibode, ngikhulele apha. Uqala i-mechanics yami ndiqale with ifamily and i-cousins, sisebenza lapha eLibode. Sisebenza sonke, simane ngithunga izipanela and then i-progressed kuba ndimane ndibonisa ikhulula kanje ngoku, then ikhulula kanje, ukhulule kanje. Ndisebenze kanjalo ke for a few years until ndaze ndazova ngale program and then nda-apply. So ke ndilapha ke ngoku eKSD ukuzotrainelwa inantsika i-trade test, which is under i-program eyi-automotive motor mech. Kulapho ke ndiye ndareceive khona i-certificate sam sokubana ndiyi-artisan ye-motor mechanic. Then in terms of unyuka apha kule program sazofika apha ndabona uba ininzi into esingayaziyo as i-mechanics, but ke sikhanda nge-knowledge esasinikwe ngabanye abantu nabo benganayo le knowledge siyifumeneyo apha. Njenge-tools, ii-tools esizibonileyo apho zininzi and zohlukile, and most yazo bendingazazi, bendiqala uzibona apha. Iqala ukufundiswa bezi tools zisebenza kanjani. The program incede kakhulu because indinike more knowledge ngaphezu kwale bendinayo and yandinike experience kwezi zinto zenziwa ngabanye abantu endingazenza nami ebendizithumela out. Ngoba izinto ezininzi ndizokwazi uzenzela, ii-tools ezininzi ndiyakwazi uzisebenzisa and basifundise kakhulu. Le program incedile because usukela namhlanje ndine-certificate, ngoku ndizokwazi ukufumana imisebenzi because ixesha elininzi besiyaplaya kwii-company singathathi because of i-qualifications. So i-AIDC ngiyayibonga, ndiyayibulela kakhulu, isincedile and ingase ingaqhubeleka incede nabanye abantu because now usukela namhlanje impilo yami itshintshile and ndizothi ndikwazi ukufumana imisebenzi engcono nebhetele because of i-qualification. Kuyo yonke lento ndiyitshoyo ndithanda nje ukugqithisa amazwi ambalwa ebantwini abatsha, number 1. Okwesibini kwi-females, that ayikho into umuntu owesifazana anganakongo ukuyenza xa ezimisele. Akuyi ngokuthi yi-gender, akuyi ngokuthi yi-age, ngoba abumzekelo abantu abaninzi xa bezisa iimoto zabo bacinga into yokubana andinomelana nayo because kunento yokubana amandla awekho kumntu wesifazana, of which ayikho into enjalo. Into yonke imele ekuthini engqondweni yakho uthini. Umzekelo mna in the long run, now that ndine-trade test ngoku ndiyi-artisan, in the long run ndifuna ukuzivulela eyam ikhampani ebizwe mna njengoko sendiyirejisterishile ikhampani under igama elithi DD Suspension and Services Specialist. Enkosi kakhulu. Eastern Cape, home of legends.